Абазашҭа. Амҩа сықәуп, иаасҿасит аԥша хьшаша. Амҩа сықәуп, уа уқәхаз бзиарак сашьҭа. Абазашҭа, иаԥхахуш са сашәа, иҵыхәахуш са сашәа, Абазашҭа. Исцәыӡызҭан мышкы уара улашара, саақәхәышт адгьыл амҩа змоу хәалашҭа, Абазашҭа, иаԥхахуш сбзиабара, иҵыхәахуш сбзиабара, Абазашҭа. Сумџьабан, санрылаӡхра уҟабаҭқәа, иааузсрауашт сгәы аҳәра ԥшӡа иаԥшҭа, Абазашҭа, иаԥхахуш смурадқәа, иҵыхәахуш смурадқәа, Абазашҭа. Сҟахь аԥны, узгьы шьардара ухъаа, адунеи иааунаҳәаргьы иамуашҭа, Абазашҭа, иаԥхахуш са схьаа, ҵыхәа змам са схьаа, Абазашҭа. Арҭ ацәаҳәақәа равтор, абаза жәлар рпоет Қьарым Мыхц абаҩхатәра ӷәӷәа змаз, заамҭа иаԥысхьаз ажәа азҟазацәа дреиуан. Аԥсҭазаара азхәыцра, уи аҵакы, аамҭеи иара ихаҭареи реизыҟазаашьа, ауаҩы дарбанзаалак ихатә ҭыԥ ауаатәыҩса рыҩныҵҟа исахьарку ажәала аарыԥшра ихадароу цәаҳәаны иагәылгоуп ипоезиа зегьы. Абаза литература мацара акәӡам, адунеитә литературагьы иазынижьит сахьаркыратә ажәала иаԥҵоу апоезиа ҵаула. Мхцы Қьрым абаза милаҭтә литератураҿы еиҳа илашо аеҵәақәа дыруаӡәкуп ҳәа ҳҳәар акы хаҳмыхьуазар акәхап. Избанзар, ирҿиара, нас, ҳәарада, жәлар рпоет ҳәа иреиҳаӡоу ахьӡ ихҵоуп, акы уи амацара лакәымкәа, мамзаргьы уи анихырҵа, ихымԥада, даԥсан азыҳәанҵәҟьоуп акы. Ҩба, иара абаза милаҭтә поезиа ҳаназааҭгыло, хымԥада, зегьы дреиӷьын, зегьы дреиҳан ҳәа акәӡам, аха дасу иара рҿиаҩык, рҿиаратә хаҭарак аҳасабала иара изнеишьа иман, иара истиль иман. Иашоуп, зегьы, арҿиаҩцәа зегьы рҿы ишыҟалало еиԥш, иалкааны тематикак мацарала ашәа азиҳәо, мамзаргьы уи ала иаԥиҵо ҳәа акәӡамызт, хымԥада. Аха иреиҳау аҵарагьы 60-тәи, иахысыз ашәышықәса 60-тәи ашықәсқәа рзы Москва алитературатә институт аҿы иреиҳау аҵара, хымԥада, инаҭаз адырра, атеориатә дыррагьы, иара аԥсҭазааратә дыррагьы акырӡа-акырӡа ихәеит, хымԥада. Мыхц Қьарым абаза поезиа ҟазарыла игәылыршәаны ихазырҭәааз аӡәыкны дазкылт. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны аԥхьаҩцәа ипоезиа иазҿлымҳахеит. Ижәлар рлитература иалеигалеит иҿыцу ахәҭа, иажәа аиҿартәышьеи асахьаркышьеи рыла аԥхьаҩцәа ргәаҵанӡа днеит, дырзааигәахеит. Мыхцы Қьарим ари аԥсуа жәлар рыдагьы, абаза жәлар ҳыдагьы адунеи зегьы дыззымдыруа ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам ҳәа исыԥхьаӡоит. Избан акәзар, ауаҩы даараӡа абаҩхатәра ду злаз, ауаҩра злаз, аламыс злаз, апатриот ду, иахьа абаза жәлар рҿы, абаза жәлар рпоет ҳәа ахьӡ ду занашьо Мыхцы Қьарим абри даарылукааратәы дыҟоуп абаза шәҟәыҩҩцәа зегьы. Иара иҳәон, ауаҩԥсы диуеит зны, данилакгьы, ишьапы данықәгыла, зны ириашаны иҿынеихоит, зны дкаҳауеит, зны дыҩуеит, зны дааҭгылоит, зны ашьха дхалоит, зны длыбааҟьоит, аха дахьыҟазаалакгьы иара дыццакуеит, иҳәоит. Ҳаахьаԥшны ҳашьҭахьҟа ҳанԥшлакгьы, иаҳбоит ҳашықәсқәа шцо, иҳәоит. Асаркьа зны-зынла сынгыланы сынԥшлакгьы, избоит сара ашықәсқәа исхызгахьаз шмаҷым, аха сырҿиара макьана иҵегь ишысҭаху еиԥш аус ацсмулаӡацт, иҳәон иара. Қьарым Мыхц дпоет-лирикын. Лирикала аԥсҭазааратә иашара аартра дашьҭан. Дызлаҩуаз абаза бызшәала мацара акәын. Абызшәа иара изын зегьы ирыцкын. Ирҿиамҭақәаҿы дызныз аамҭа аҟазшьала исахьаркны аҵабырг цәыригон. Аԥсҭазааратә знеишьа ҵаула имаз апоезиахь иигон. Ажәлар рыԥсҭазаара поезиатә ажәала, исахьаркыу ажәала аҳәараҿы дрылызкаауа, илашоу, еиҳа ижжаӡа иԥхо аеҵәақәа, абаза поезиа аеҵәақәа дыруаӡәкуп ҳәа. Уи амакра уадаҩзар акәхап. Ҳаныхәыҷызтәи ҳаламыс еиԥш, зегьы-зегь аршкәакәеит асы, харантә иубарҭоу адамыӷ еиԥш, шьҭақәакгьы анылашап лассы, уашьҭан шәицәырҵуа ашәахәала, ицашт урҭ ашьҭақәа ӡыҭны, аха аламыс шьҭак анхалар, изырӡуа ҟалом бзанҵы. Ҳзыргәаҟуа хьаан уи ҳазцәырҵуеит, мышкы ҳхы ҳаназынхо, акызаҵәык ҳара ҳарҭынчуеит, аԥсцәа ҳаиҽбыга мыц зымҳәо, гәырҩада, нас ҳҟалашт ашьшьыҳәа, уагәаҟра ҳныруа ҳҟаларым, уахь изҳацымцаз аҽыԥныҳәа, шьоукы ирхьынҳалашт зынӡа изтәым. Қьарым Мыхц ипоезиаҿы иаликаауаз, дыззышәаҳәоз рхадараҿы ауаҩы дгылан. Еснагь иԥшаауаз аԥсҭазаара аҵакы иазхәыцуаз, уи зырҿиараҿы иаазырԥшуаз дреиуан. Еиҳарак дзыргәамҵуаз, дзыргәаҭеиуаз ижәлар рҭоурых, рлахьынҵа акәын. Иажәеинраалақәа алахьеиқәра цәаҳәа рыцуп. Аԥсҭазаара иаҵаз ахьанҭара акәхарын уи зыхҟьоз. Вот и я погостил в этом мире чудесном. Пусть он к ночи остыл, я сложил свою песню. Жизнь стрелой пролетит, а куда — неизвестно. Но не надо молитв, я сложил свою песню. Я чужого не брал, жил по совести честно. Хоть я не идеал, я сложил свою песню. Мой печальный народ, ты прости меня, если твой не сбылся расчёт, я сложил свою песню. И не жаль, что пора стать мне пылью небесной в мире зла и добра. Я сложил свою песню. Игәоуҭаратәы, анырра бзиаҵәҟьа амоуп алахьеиқәратә мотив маҷк. Избан ҳәа ҳазҳәарым, иарбан милаҭтә литературазаалак аҟны ашәҟәыҩҩцәа уажәы, ҳара ҳаԥсуа литератураҿгьы иаҳгоуар, Мушьни Миқаиа «Аԥсаҭа бзиа» ипоезиагьы уи аҩыза анырра амоуп. Аԥсҭазаара иара дызгәылсыз, иара иԥсҭазааратә ԥышәа инаҭо, хымԥада, апоет исахьаркыратә бызшәаҿы, исахьаркыратә ажәа аҟны амни иара аԥсҭазаара шидикыло, дызлоу ауаажәлар рыԥсҭазаара, ахьаа, агха уҳәа, абарҭ иара ихаҿала жәларык, уаажәларрак рҿахәы иҳәоит апоет. Ус анакәха, уи аҩыза анырра иоуан. Иаҳҳәап, са схаҭалатәи азҵаара мацарала акәӡам ара. Иашоуп, сара дахьцәажәо, ахаҿырбага сара ала дахьцәажәо, ишҳәаз еиԥш, амни ижәлар рхьаа, ижәлар ргәыҵха аарԥшра, уи амчымхара, амчымхара анаҳҳәо, аки-аки еицылозар акәхап, хымԥада, абызшәа аҭагылазаашьа, ажәлар ркультура аизырҳара уҳәа абарҭқәа. Асовет аамҭа уаҩ ихы дақәиҭны иԥырхагаз акгьы ыҟаӡам ҳҳәоит ҳанцәажәо, аха аамҭа наскьацыԥхьаӡа, амни дасу иара атәы шыҟаҵәҟьаз ҳҳәалар, иааҳартлар, иаҳа ииашазар ҟалап изызҳауа абиԥарақәа рзы. Аԥсихологиатә знеишьа ахьыҟоу ыҟоуп, афилософиатә ҵак аҵаҵаны иахьыҟоу ыҟоуп, ус адагьы ԥсыхәа амаӡам апоезиа. Убри аҟнытәи иаартны ацәажәара азин анинамҭозгьы асовет цензура, убри ихьаа, игәала, хымԥада иубартә иҟоуп иахьа уанаԥхьо инижьыз иҭынхаҿы. Қьарым Мыхц апоезиа мацара инапы алакымызт. Иара аус иуан Абаза газеҭ «Абазашҭаҿы», апублицистикатә статиақәа иҩуан. Изанааҭ, иусура, нас ирҿиара амилаҭтә газеҭ «Абазашҭа» аредакциаҿы имҩаԥысуан, хымԥада апублицистика маҷӡам. Ҩба, ижәлар рыԥсҭазаара зегьы ибарҭан уаҟа. Қьарым Мыхц еиԥш иҵаулан ихәыцуаз, зыжәлар рԥеиԥш аҿы зегьы ззеиԥшымыз Аԥсны ахақәиҭратә еибашьра ианалага ҭынч тәашьа имамызт. Раԥхьа ашьха ихыҵны иааз Нхыҵ Кавказтәи ҳашьцәа дрылан. Иҿыцыз жәабжьк иазгәаҟуаз иуаажәлар аибашьра ахра ӷәӷәарҭақәа рҟынтәи ирзеицҳауан. Аибашьра ҳалагаанӡа ус ҳара ҳгәы идеологиа ыҟан, иара асовет система аидеологиа, шәара шәашьцәа ахьыҟоу абрахь амрагылароуп, егьырахь аӡәгьы дыҟаӡам ҳәа, иара урҭ ҳара ҳашьцәа адыгақәа ахьыҟазгьы ҳанцалоз, иуадаҩын ацарагьы-аарагьы. Аха ҳара ҳажәлар ашәарҭа ианҭагыла, аҟазаареи аҟамзаареи анырбжьагыла, еиҳараӡак ҳара шьала-дала иаҳзааигәаз ҳашьцәа, Нхыҵ Кавказ инхоз ҳара ҳашьцәа, адыга жәлар рхылҵшьҭрақәа, минуҭк рхаҟны имааиӡеит абри аԥсуаа зҭагылоу дара рхала рхы иахәаат, мамзаргьы аганашҟа игыланы иԥшуа иҟарымҵаӡеит. Уи иаҳнарбеит раԥхьатәи амшқәа рзыҳәа, август 14 рзы ианалагаз, 15, 16, 17 рзыҳәа ҳара ҳашьцәа шьхала ихыҵны иаауа иалагеит. Ҳара ажурналистк иаҳасабала уи аамҭазы ҳәа иҭаҳхон ианаауаз. Зшьапы зимаақәа хаз, зимаақәа аҵаҵаз убап, ршьапы ашьа хьажжы иаауан, иҳацхраауазар ҳәа. Убасҟан иаауаз дрылан иара журналистк иаҳасабала, шәҟәыҩҩык иаҳасабала, егьи ауаа жәлартә усзуҩык иаҳасабала Мхцы Қьрым. Насгьы уи иаԥхьаҟа иааиз, раԥхьатәи иааиз, Абазашҭа аҟынтәи иааиз аҷкәынцәа 15-ҩык, 18-ҩык, 20-ҩык рҟынӡа Муҳаммад Кьылба раԥхьа дгыланы, аԥышәа змаз аибашьраҟны, Афганистан иахысыз аибашьраҟны, Гагра агара аанӡа шьхала ихыҵқәаз иреиуоуп уи агәыԥ. Агәыԥ даараӡа ҷкәынцәан, азыҟаҵан цәгьалаҵәҟьа. Урҭ аибашьра атәы бзианы ирдыруан. Урҭ аибашьра алеишәа бзианы ирдыруан. Ирдыруан, избанзар, дара реиҳабы дахысхьан абарҭ аибашьратә ҵара ду змаз иакәын, Муҳаммад Кьылба. Дара иаазгьы рҭаҳцәагьы, иара абазақәагьы имгәаҟуаз аинформациак аганахьала, изҭагылоу ҳашьцәа раҳандаз, ираҳҳәандаз ҳәа иааз дреиуоуп Мхцы Қьрым. Қьарым Мыхц аибашьраан аибашьцәа дрыҿцәажәаны ажәабжьқәа анеизигоз аамҭақәа рзы ажурналист Виачеслав Сақаниеи иареи еицын. Еибашьуаз абазақәа арахь раара шыҟалаз, аибашьра ицоз аҵакы уҳәа ирызкны агазеҭ «Абазашҭа» азын астатиақәа иҩуан. Ԥхьаӡа данааиз, ҳара ателехәаԥшраҟны дааит. Ателехәаԥшраҟны нас аус еицаҳауарц азыҳәа, нас иҟоу аинформациа еиҳараӡак иоурц азыҳәа ҳцон дара аҭыхрақәа рзы, дара абазақәа, абаза аҷкәынцәа ахьыҟаз, ҳара ҳаҷкәынцәа ахьыҟаз, ус, анҭ абазақәа хазы иҟан, мамзар аҟабардақәа хазы иҟан, аԥсуаа ус акәӡам, гәыԥк иатәын, акы заҵәык рхаҟны иҟаз, ирласны Гагра ҭарцәра акәын, Гагра ахақәиҭтәра акәын рхаҟны иҟаз. Убри аганахьала насгьы аиҳараӡак иареи сареи ҳаицын ҳәа сара сгәы излаанаго, абри асовет аамҭақәа раан Дәрыԥшь ақыҭаҟны абазақәа рацәаны инхон. Шаваховраа нхон, Хабатовраа нхон. Ҳара ицҳазҳаит урҭ рыҷкәынцәеи ҳареи. Ҳара Дәрыԥшьтәи ашкол аҟны аҵара еицаҳҵон, класск аҟны еиҳабыз дыҟан, еиқәлацәаз, ҳаиҵбацәазгьы ыҟан. Абри Шавахов Миша ҳәа дынхон, ҳара ҳгәыла роуп зынӡа, аандоуп иҳабжьоу, абарҭ иара иашьцәа ракәын Мхцы Қьрым. Нас ианиаҳа, абарҭ абра инхон егьи ҳәа уа ҳцеит, иара дахьынхоз, иара иашьцәа ахьынхоз ибеит. Аибашьра ҳаналагагьы, иара Шавахов Руслан ҳәа дыҟоуп иахьагьы, агәабзиара Анцәа ииҭааит, ҳара ҳаҷкәынцәа дрылагыланы деибашьуан. Аиҳараӡак Мхцы абра ишәарҭоуп, абна ишәарҭоуп ҳәа ахаангьы ирацәаӡангьы дцәажәаӡомызт, дҭынчын цәгьалаҵәҟьа. Ус игәы иаанагаӡомызт, нас дара иҟаз ҳара ҳаҷкәынцәа ыҟан, Мамзышьха акәыз, акамерақәа ҳаманы, иара амикрофон иркны иҭихуан, иара ихала интервиуқәа ҟаиҵон, иара ихала драцәажәон, ргәалаҟазаара шыҟаз, рыԥсадгьыл ахь ирымаз абзиабара. Нас иахьеиԥш исгәалашәоит, дара абазақәа данрацәажәоз, шәара абраҟа шәаара ишԥалша, абриаҟара географиа аганахьала абриаҟара ашьхақәа ҳабжьоуп, шәышԥаа, данразҵаалак, ҳара шьакоуп иҳамоу. Ҳара аԥсуаа рлахьынҵа ҳаргьы ҳлахьынҵоуп. Иахьа ибзиахар, уаҵәы даргьы ирзеиӷьхоит ҳәа абас еиԥш иҟаз аинтервиуқәа ҟаиҵон Мхцы. Насгьы усҟантәи ҳара ари атехникатә ресурсқәа иҳамаз маҷын. Убри аҟнынтәи убарҭ дарҷа ҳанагьы, иара иашьцәа, иара ҳара ҳаҷкәынцәа Гагра ахақәиҭтәраан аҵыхәанӡагьы дҳацын. Аамҭак аныҟалалак, нас аҩныҟа дәырԥшьҟа ҳнеилон, ҳаицәажәон, еибаҳҳәоз акы акәын, иахьатәи ҳара ҳҭагылазаашьа. Даргьы ишынарԥшуа рдырратәы. Аибашьраан ара даныҟаз дызлаԥшыз ашьҭахь Қьерым астатиақәа рнаҩсгьы иара иаԥиҵеит «Аԥсуа тетрадь» захьӡу ажәеинраалақәа рцикл. Ажәлар зегь раасҭа иуадаҩыз раамҭа 80, 93 шықәсқәа рзтәи аибашьраҿы иара араҟа апублицистикатә статиақәа 27 рҿынӡа аԥиҵеит абри ҳара ҳаибашьра иахҳәааз. Ашьҭахьы уахь даннеи, убарҭ ипублицистикатә статиақәагьы ила иабаз, дызхҭысыз, зҳәаз иеиԥш ихәыцрақәа рҿынтәи иаԥиҵеит ажәеинраалақәа «Аԥсуа тетрадь» ахьӡны циклны. Убри «Аԥсуа тетрадь» игәыланакыз бжь-жәеинраалак ыҟоуп. Раԥхьатәи дагьызлалагаз, раԥхьатәи аԥҵамҭоу, «Амшын абжьы» захьӡу, зегьы иҳәозар ҟалап, зынӡа иара ҩ-куплетк рыла ишышьақәгылоугьы ҵакала зегьы иҳәозар акәхап, хымԥада. Избанзар, аԥхьан ишҳәаз еиԥш, амни афилософиатә, ԥсихологиатә знеишьала амшын ацәқәырԥа абжьы, иара уаҟа убри ажәеинраалақәа раԥҵара зыхҟьаз ҳәа даниҿцәажәоз Билал Хасароков иҟны аҭак ииҭеит, раԥхьаӡа саннеи, Гәдоуҭа нас, Черноморец аԥсшьарҭаҿы сантәаз амшын абжьы саҳауан, сзыцәаӡомызт, убри амшын абжьы игоз ҩнуҵаҟалатәи сныррала убасшәа саҳауан, абри иҳаҩсхьоу, егьырҭ ашәышықәсақәа рҿы ҳаамҭа, ҳҭоурых, ҳажәлар ирхыргахьоу, ирхааныз ҳаиҳабацәа, џьара ныррак, џьара цәажәарак, џьара гәҽанҵарак ҳарҭозшәа убриаҟара анырра снаҭон сылацәақәа еиқәԥсаны, аҭӡы сҽадҵаны сахьтәаз ҳәа. Хымԥада, убри итәашьа ҳәа ииҳәаз мамзаргьы ахәыцра изаазгаз поезиатә ажәала амни ҩ-куплетқәа анаԥхьалагьы ухы-уҿы, уҿаԥхьа, улаҿаԥхьа ицәырымҵыр ауӡом урҭ ахҭысқәа. Усҟантәи аамҭа аарԥшра азыҳәан мацара акәымкәан, иара анаҩсазгьы, уаԥхьацыԥхьаӡагьы иаҳәо рацәазар ҟалап, амшын абжьы мацара акәымкәа, иара аԥсҭазаара агәеисыбжь. Ашәымҭак азы ақәԥара анеиқәтәо, ҵхагәаны ианҭынчрахо зынӡа, иумаҳар залшом амшын шеисо, ахьаа шамоу ацәқәырԥа. Мап, сашьцәа, цәқәырԥам урҭ уаҟа, ацаҟь зҽанызҟьо, хьаала игәынқьуа. Амшын гәахьтә иааҩуеит ҳабдуцәа ҳзырҿыхарц иашьҭоу рбыжьқәа. Қьерым Мыхц ирҿиамҭақәа абаза поезиаҿы иалкаау рахь иаҵанакуеит. Зхатә бжьы, зхатә ҭыԥ змаз, абаза поезиа зырҿиаз, ихазырҭәааз дреиуоуп. Ус шакәыз данцәырҵыз инаркны еицгәарҭахьан. Иара аҵара иҵон Москватәи алитературатә институт аҿы. Мыхци Қьерим убра дахьҭаз, аԥсуа, ара иаҳдыруа Рауфи Бежьногьи иаргьы еибадырхьан. Убри аԥхьагьы Аԥсны агәыблыра икхьан. Иара иҩымҭақәа ус зынӡа абри иаҳа ибзиоуп, абри иаҳа исзааигәоуп, егьи ҳәа рызегьы гәыкала сырзыҟоуп, избан акәзар, иара аиаша ахьиҳәо, аиаша азыҳәан агәыблра ахьимоу. Иара зегь реиҳагьы «Сара сахьиз» ҳәа ажәеинраала имоу, «Сабазашҭа» ҳәа ажәеинраала зынӡа угәаҵанӡа инеиуеит. Иара иашьҭахьҟа дынхьаԥшлакгьы, ишықәсқәа ихигақәаз абарҭ агәаҭан, рызынтәгьы аихшьаала ҟаиҵоит, са саамышьҭахь сыҷкәын шьҭа аҽҩа ааигәара дтәоуп, изызҳаша, сара сџьабаа змырӡша, сара сыжәлар ртәы зҳәаша ҳәа абас иҳәоит иара. Мыхци Қьерим иара иҩымҭақәа абаза литератураҿы ари, хымԥада, иара иажәеинраалақәа аламкәа иҟалаӡомызт. Уи акәым, абаза литература адагьы, аԥсуа литературахьгьы еиҭаган иажәеинраалақәа, Таиф Аџьба иеиҭеигаз иажәеинраалақәа ҳара иахьа ашколқәа, Аԥсны ашколқәа рҿы ирҵоит. Ахԥатәи акласс аҿы дҭан иара, «Пионерская правда» ҳәа убасҟан иҭыҵуаз, асовет тәыла аныҟаз, иажәеинраала анылахьан урыс бызшәала. Хә-класск аҿы дантәаз, абаза бызшәала ииҩыз иажәеинраалақәа, усҟантәи акьыԥхь, «Обет», «Коммунизм», «Алашара» ҳәа ареспубликатә, Ҟарчы-Черкесктәи республика аҿы иҭыҵуаз агазеҭ «Коммунизм», «Алашара» аҿы ианылеит иажәеинраалақәа. Еицырдыруа абаза литература аусзуҩ, ашәҟәыҩҩы дуӡӡа Ҭаиҵыхә Бемырза иажәеинраалақәа данрыԥхьа, иҳәеит, ишашшаӡа ҳажәҩан икыдлеит иаҵәак, иҳәеит. Аеҵәа аԥхара ҳзынтәгьы ҳшмилаҭу ҳарԥхоит ҳәа. Абри ахьӡгьы даԥсахеит иара. Саадрыз адгьыл. Узҳәанӡара, са узҳәанӡара, рыҵа-рыҵа бзиа избауа, иаамыздаркәеит адгьыл лашара, зынзаҵәыкгьы сгәы знымҵәҳауа. Абараҟа зны сабихәыцҭа, иаахызгат асхәымса сшьапы, сыҩзацәа мҳадақәа сыцҭа, иаамсҟьашат аӡыҩла саҽԥы. Иаасызшат араҟа сбзибара, иааӡынгылт араҟа смурад. Мыш шьымҭак иааҿыхат сыгәҭара, ааԥынхак иааҳәаԥсат суарад. Ари адгьыл иалызгат сымҩа, сусала сазҳәаҳт адунеи, даӡҟаҵәап абар сара сыҽҩа, сусқәа назырӡахуаша аҵеи. Сгьацәԥхашьом, иаасыхаӡаз сыӡын, нцәак иаԥхьагь схагь насмырҟәыт. Сҟацалакгьы сыбызшәа сыцын, сыхьызгьы цақәпиклагь сымҭиит. Уахьҵәагьы абан ҟараҵыла иаашкарыҵит амарақәа. Сааигәырӷьеит, ҳалалҭа сҟарылоу, исџьанаҭу абаза уаа. Са сқьазу, нашхы иааӡаҭа, саннардасхра знымзар зны, сгәы сҭарала, ибзазушт иаанхаҭа, саадрыз адгьыл аԥны. Кьарым Мыхц аибашьра анцоз ииҩуаз агазеҭ материалқәа арахь иааигеит Ахра Анқәаб. Урҭ аԥсшәахь реиҭагаразын Людмила Аристова илиҭан, уажәы еиҭаганы аҭыжьра иазхианы ишьҭоуп. Цхыраара хәыҷык саргьы исылшо акрыҟазар, са схы сеигьӡаӡом, сҳәеит, избан акәзар, абаза бызшәагьы, аԥсуа бызшәагьы сара аҩбагьы еиҟараны срылацәажәоит, саԥхьоит, сыҩуеит, убри аҟынтәи абас аҳәара аныҟарҵа, са мап скуамызт, абри зегьы аԥсышәала еиҭаганы иҟасҵеит 70 шықәса ииубилеи азгәаҭараан иазкны аматериалқәа ҭҳажьыр ҳҭахуп аниҳәа, абри акьыԥхь аҿы иабозар акәхап, еиҭазгеит аԥсышәала. Аԥсуа жәлар рпоет Таиф Аџьбеи Қьерым Мыхци ҩныҵҟа дунеихәаԥшышьала еизааигәан, асахьаркажәа аԥҵараҿгьы рызнеишьақәа еиқәшәон. Қьерым истатиақәа реиҭагараан уи алумкаарц залшомызт, лҳәоит Людмила. Таиф Аџьба абри иҟамзаара, ақырҭцәа рнапаҿы иҟалара абри даараӡа игәнигон иара. Ԥшралагьы шәеиԥшуп ҳәа ҳарҳәон, иҳәеит. Уаҩышьалагьы шәеиԥшуп ҳәа ҳаздыруаз аҷкәынцәа иҳарҳәон, иҳәеит. Таиф иара хаҭала ус дсыздырӡомызт, иҳәеит, аха иажәеинраалақәа убас схы рызцаны, сгәы рызцаны абаза бызшәахь еиҭазгон сара схала, иҳәеит. Иарагьы ҳаибадыраанӡа сажәеинраалақәа еиҭеигозаарын, иҳәеит. Ҳанеибадырба, иҳәеит, ҩынтәҟа-хынтәҟа роуп са дахьынӡазбаз, Таиф Аџьба иԥсы ҭаны, иҳәеит. Инапқәа рхаханы убас даасыдгылеит, сашьа, ушԥыҟоу, иҳәеит, иҳәеит. Ҳанеиԥырҵуазгьы наунагӡа уи ҳа ҳшеибамбоз аадыруашәа, иҳәеит, гәыблыла, лаӷырӡыла ҳаидыҵит, иҳәеит. Усҟан аибашьрагьы ҟамлаӡацызт, иҳәеит. Аха убри аҵыхәтәантәи ҳаиқәшәара акәхеит, иҳәеит. Убри даараӡа игәы иалан иара. Насгьы убри иеиҭазгоз астатиақәа рҿы Шамиль Басаев иҿцәажәара. Убригьы сгәаҿы иаанхеит, сгәгьы снархьит, избан акәзар, гәыкала иҟаз, абра Аԥсны жәлар, Аԥсны хәыҷы абри ахақәиҭра иуандаз ҳәа иашьҭаз, убарҭ ишазыҟаз, ишазнеиуаз, иахьа иҳалшо ахәыҷы ҟаҳҵандаз, абри џьара ҳрыцхраандаз ҳәа, абри патриотк иаҳасабала интервиу анимихоз, убас азҵаара ииҭоит: уарахь уанаауаз лакҩакрада уаау, мамзар уззааи ҳәа. Ирҳәоит, иара ус иҳәоит, сара санааиуаз, иҳәеит, лакҩак рыда сааит, иҳәеит, уи ахәыцрагьы аҭахӡамызт, иҳәеит. Аха санааиуаз, саб иажәақәа схашҭӡом, иҳәеит. Саргьы сықәра ахьнеихьаз, сгәамбзиара, сықәра акәӡам сызхәаԥшуа, сгәамбзиара иахырҟьаны, суцны сахьзымцо убри ауп сгәы иалоу ҳәа сеиҳәеит саб, иҳәеит. Иашьа абра дырхәит, дыхәны даннарга, иҳәеит, ус иҳәеит, иҳәеит, иԥсы ҭоуп, иҳәеит, шьапы заҵәыклагьы уҟазаргьы, аибашьра азыҳәан иҟауҵаша маҷхома ҳәа абас иҳәеит, иҳәеит, Шамиль Басаев иаб. Насгьы сгәы иалоу, иҳәеит, убра интервиу ахьимырхәоз аб, тәупк сара схаҭа иахьсзԥымжәаз ҳәа. Абри иаанаго убри ауп, са схаҭа сџьабаа ахьалам, убри ауп сара игәнызго ҳәа Шамиль Басаев иаб ииҳәақәаз ҳәа абри аинтервиу аҿы сахьаԥхьоз даараӡа акыр сархәыцит. Қьарым Мыхц диит, иагьизҳаит Ҟарачы-Черкесск ақыҭа хәыҷ-ҷкәын. Ирҿиаратә баҩхатәра иҟыбаҩ ахы ахьцәырнагазгьы уаҟоуп. Рацәак иаумыз иԥсҭазааратә мҩаҿы ахҵәеит ашәышықәса ҿыц алагамҭаз, 2001 шықәсазы, 50 шықәса маҷк днахыҳәҳәаны. Иҭынхеит ҩыџьа иԥҳацәеи иԥеи. Уи аамҭа кьаҿ иалагӡаны иара дахьӡеит иҩымҭақәа еидызкылоз 800-к рҭыжьра. Жәларык дызҿахәҳәаҩыз рхьааи аԥсҭазааратә хьанҭарақәеи еицыланы ирҿиамҭақәа рҿы рыҽцәырыргеит. Арҿиаҩы ианакәызаалак егьырҭ ауаа дызлаҳаиԥшым иара амни ибаҩхатәра илоу акәиц аҿынтәи ауми. Убри аҟнытә дасу иԥсҭазаара еиԥшӡам зегь ԥшрала ҳзеиԥшу еиԥш. Аха апоезиа, мамзаргьы иара абаҩхатәра злоу ауаҩы даҽакала иԥсҭазааратә мҩагьы ашьақәгылашьа даҽакала иҟалозар акәхап. Хымԥада, ус иҟамзар, зегьы деицырдырратә, мамзаргьы дреиҳахаратәы иҟазараны, ибаҩхатәраны изцәырымҵуазар акәхап уи абаҩхатәра. Хымԥада, иара ихатәы, иҩнуҵҟатәи иԥсҭазаарагьы зынӡа итаташьны ҳәа шырҳәо еиԥш, мҩаԥысшьа амамзар акәхап, акы, абаҩхатәра амаҵ аниуа ауаҩы, ани ахатә ԥсҭазаареи, иара азеиԥш арҿиареи, ҩаӡарак аҿы еицықәыргыланы реицгарагьы уадаҩхозар акәхап. Нас амни абаҩхатәра иаҳа аԥыжәара ганы, иаҳа аамҭагьы агозар акәхап, ҩбагьы амни абаҩхатәра цқьа иааԥшырц, инаӡарц, иҵауланы, ихарҭәааны ҳәа шырҳәо еиԥш иҟаларц азы, уи даҽа дунеихәаԥшрак, даҽа ҭагылазаашьақәак рыда ԥсыхәа амамзар акәхап. Хаҭалатәи ҳаҳәозар, уажәы иара ирҿиаратәгьы хаҭалатәи иԥсҭазаара инысымҩа ҳаназааҭгыло, мыцхәыҵәҟьа ҳагәы агәылара иақәнагамзар, мамзаргьы иахәҭамзаргьы, Қьрым Мхцы ихатә ԥсҭазаараҿгьы иҟақәан, иакымкәаны, иҩбамкәаны, убри агәыхь, ахьаа, иҵаулоу ахәыцра ашҟа дызгоз аҭагылазаашьақәа. Қьарым Мыхц ипоезиатә аԥҵамҭақәеи ипублицистикеи рнаҩсгьы иара деиҭагаҩын. Иеиҭеигахьан аԥсуа литературеи аурыс литературеи рпоетцәа рырҿиамҭақәа. Аҟыбаҩ злоу аӡә иеиԥш, аиҭагараҿгьы иааирԥшуан абаҩхатәра зцыз аҟазара ҵаула. Аиҭагара инапы алакын егьырҭ, нас, аиҳараӡакгьы аурыс литература ахьтәгьы акы-ҩба, ҳара аԥсуа литература аҿынтәи, убра, нас, аиҭагара ҳаналацәажәо, исҳәар иацсшьзар сҭахуп, Таиф Аџьба ԥсаҭа бзиеи иареи еиҳа дара рҩышьагьы, амни ртематика ашьҭыхшьаҿы иахьеизааигәақәоу маҷӡам. Ҩба дара раԥхьаӡа акәны еибадыртыз 1980 шықәса рзы Ҟарачы-Черкессктәи акультура амшқәа Аԥсны ианымҩаԥысуаз. Анаҩс, анахыс, Қьрым иҩымҭақәа аԥсшәахь еиҭагоу, зегь раасҭа еиҭазгахьоу, нас еиҳа ирацәаны еиҭазгахьоу Таиф Аџьба иакәын. Таиф Аџьба ипоезиа абаза бызшәахь еиҭазгахьаз Қьрым иакәын. Ҩбагьы, Таиф Аџьба, нас, аибашьра анцоз илахьынҵахаз ҳадыруеит, убри амшқәа рзы Таиф изкны гәалашәарак аҳасабала ажәеинраалақәагь ацҵаны, иара иажәеинраалақәа еиҭеигаз, нас иара игәалашәара иазикызгьы астатиагьы, нас ифотосахьагьы ацҵаны, адаҟьа, ахԥатәи адаҟьаҿы базашҭа, нас, даҟьа бжак инеиҳаны иара изкны икьыԥхьит амни ихьаа. Дара апублицистика еиҭагаз аҿы еиҭагоуп иара. Уанаԥхьалак, хымԥада, иумбарц залшаӡом, еизгәакьаз, еиҳа гәылагьы еиныруаз, баҩхатәралагьы еиныруаз, ҳажәлароуп, ҳа абазааи аԥсуааи, ҳаишьцәоуп мацара акәымкәаны, амни арҿиаратә баҩхатәралагьы еиҳа еиныруаз, еизааигәаз ахаҭарақәа шракәыз. Абаза поет Қьарым Мыхц ирҿиамҭақәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет программеи ашколтә программеи ирылоуп. Усала ахәыҷқәеи аҿареи ипоезиа иахькьысыртә аҭагылазаашьа рымоуп. Нхыҵ Кавказтәи ажәларқәа рлитература акурс иалагӡаны аҩбатәи акурс аҟны иазааҭгылоит абаза литература шықәсыбжак аамҭала иҭагӡаны. Убраҟа хымԥада иалагалоуп Қьрым Мыхц ирҿиарагьы. Иашоуп, ҳашколтә программақәа рҿгьы ирбоуп, аха уаҟа аасҭа иаҳа инарҭбааны ирҿиара зеиԥшхҳәаа, нас иҩымҭақәа. Абаза жәлар ҳхы иладууп. Сара схаҭа убра сиит, сааӡеит. 17 шықәса анысхыҵуаз, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы абра аԥсуа бызшәеи алитературеи афилологиатә факультет аҿы сҭалеит. Иахьагьы Гәдоуҭатәи ашкол аҿы абызшәа, аԥсуа бызшәеи алитературеи рысҭоит. Ҳара ҳҩымҭақәа абра инрызназго, гәыкала ирызназгоит, ак сцәыбжьахар ҳәа сшәоит. Избан акәзар, аҩ-милаҭкгьы реизааигәатәра абри ҳашьҭазароуп. Иара Мхцы Қьеримгьы убри дашьҭан, еиҭеигахьан иара Баграт Шьынқәба иажәеинраалақәа, Дырмит Гәлиа иажәеинраалақәа уҳәа, акыр еиҭеигахьан. Ааԥынгьы мҩасуеит, аԥхынгьы цоит, сара аԥсҭҳәақәа срылоуп, ахра саҿоуп. Ҭагалангьы мҩасуеит, аӡынгьы нҵәоит, сара аԥсҭҳәақәа срылоуп, ахра саҿоуп. Мышкызны, шьыжьык аз ахрахь шәнаԥшны, шәара дшәымбар уи иаҿоу ауаҩы, шәишьҭамлан усҟан ахрақәа ршьапахьы, шәрышьҭал ашьауардынқәа ашьхақәа рхахьы. Мыхц Қьарым дпоет-ашәаԥҵаҩын. Абаза апоезиаҿы иара иажәеинраалақәа раҟара ашәақәа злыху даҽа поетк иԥшаара уадаҩуп. Ипоезиа ашәаҵас еихышәшәоит аҟынтә иажәеинраалақәа жәпакы жәлар ирашәақәаны иҟалеит. Абазатәыла еицырдыруа ансамбль «Абазинка» арепертуар иалоу ашәақәа реиҳарак иара иажәеинраалақәа ирылхуп. Апоет-ашәаԥҵаҩ ҳәа изаҳҳәаратәы дыҟоуп Қьрым Мхцы, избанзар уаҟа еицырдыруа «Абазинка» ансамбль мацарала акәымкәаны, дара ррепертуар аӷьырак Мхцы иашәақәа рылоуп ишышьақәгылоу ҳҳәар ҳалшоит. «Абазинка» мацара акәымкәаны, егьыс ашәаԥҵаҩцәа, амузыка зҩуа, иара уи амузыка аԥҵара абаҩхатәра злоу, имаҷымкәаны, Қьрым ипоезиа аҟнытәи ашәақәа иаԥҵоу маҷӡам, дискк, ҩ-дискк ирнымӡало инареиҳаума уҳәо аҟнынӡа, 70 жәеинраала иреиҳауп ашәақәа злыху. Агәымшәаразы амедали Ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡареи занашьоу Қьарым Мыхц абаза жәлар рымацара ракәӡам, аԥсуаа ҳпоезиаҿгьы ишьҭанижьит. Ирҿиара аҳаракырала иара иҽаниҵеит иаамҭазтәи иреиӷьу апоетцәа рсиа. Қәрала рацәак шнимҵызгьы, ипоезиатә ҭынха ижәлар доуҳатә беиараны ирзынхеит. Ирҿиамҭақәа ҭабара зқәым аӡыхь иаҩызаны иҟазаауеит, абиԥарацыԥхьаӡа иҿыцу акыр заазыртуа ҟазараны. Са сабаду данԥсуаз, сара сҷкәын хәыцын. Абар ауи иҵыхәа хауата йхӏваз: Упсы тата хӏуагӏа рыбызшва уымрыдзын, бзи йбан цӏрала упсадгьыл йгӏауызшаз. Са сабаду агӏвычӏвгӏвыс бзиква дрыуан, ауи данԥсы рыгвмаҷра цӏарымкӏуа, хӏа хӏыбызшвала ащхъа дзыгӏвква чӏвыуан, ауарбаквагьи хварззун йцӏыруа. Иасгәнымҳәазт ауи уасиаҭ цолаҭа, дукгьы лсымцуз сҷкәын хәыцыркәан сара, ауаса уадыргӏвана са абгата иасгәыннаргӏвыхт ауи имайрам сынцӏра. Сабаду ҭынхата ҳа ҳыбызшәала сыԥсадгьыл ашәа сҳәатӏ, ауи ахча уазсакъуа йазырхӏата, упа йытх уаргьи йангӏадзара усахӏат.